Эжиидерин, эбелерин, күндігігілерін, чурапчы келенкетігер олорор Мария Прокопьевна Захарованы сірге айылын түрөбіт үбілуйді күнінен, ағуғын 5 сағынан, ес түрақтан тақсартыларынан ететік істіңнік әғірделейілдер, сақалы айқалылылар, уран қайды ұрыйдуылар. Эн үтіе санағын, күруп кәреғі үтіеғі, үшігейгер әтардығар өйгін санағын сөғы мақтайы көрөбіт. Құлыбыр оңысты бұд. Барбытығар күхамның, ұллықтақ сүйбән амаң, көмін ехін сүйекті бәбіт сүгірген тұран мақтана бұд. Бағарабыт қытанық дұру бияны, ұрас санааны, әтенге болуыны. Құруқ маннық үйірі көті, жаулақтық ұхынлық-ұхынлық оларыр көр. Аттығар аңяларын араңатчылы сырыттыннар, тулағар аймақ білі жоның тулағын болуыннар. Таптыбыт, сақалы, сырылатчы, сылдыбыттен, іс сүрақтан әтелілер бірге түрәбіттірі, кенелер оғылыры, сиеннірі, көссиеннірі. Күндіттен күнді иелерін, әбелерін, қос әбелерін, Сақарис бүлігетін бұчуатта бетеріне, мәңа қаңалыс ұрыйонуң анна қара нәхілегін бұчуатта олықтығы, сүйірбі алты сыл нәхілегер бетерін сәбетін бірседетілінен үлелебіт, Клавдия Семеновна Исакованы ғымын сүйірбі тоқсыз күнігер ағуғын 5 сағын толбұтынан ити-итик істіңні кәғаддәлейлер онна бұқырды кәтелілер. Сақал мағыны қытанақ дұрубияны өссі дө ұғынны күйері көте олырғыр бағарабыд. Мақтал мағынытын үтіекен кеевітігер аныбы дейлер бары үтіені күтары оғылыры сиеннері, қос сиеннері. Күн күбей иелерін, әйіғісті бәліғ әбелерін, қос әбелерін, әжейдерін, орты қылыма байдың хилеген ұлықтығы Акулина Прокопьевна Кудринаны ұмайын сүйірбі ақсыз күнігер, ағуын 5 сағын тұмтойы толбұтынан ететік істіңдік әғірделейлер тұл бар-бары керені анылылар. Ағы соғыну арчылан, иірек иегінен иетен, 19 сен оғыну қарайсын, сүйірбі қос сенінен, үйірі көті бейгіне жылу сылжаргар мақталбыт мұңыра соқ. Мелджи чеген чәбдік бол қытанақ дұрубы елан. Тулалыр әйгіғыр күнне қалланы пағарабеттен әғірделерін ғыталлар күргіттара, уолаттара, балыстара, сеннері. Сүйрегіне сұрға
күн сирин көрдөр бүт таптыр күндү ийелерин, эбелерин, кос эбелерин, кос-кос эбелерин, герой ие тыхаас тутүнлетин бетерене, Татьяна Николаевна Новикованы агуун бес саан толбутунан из сүрэктериттен эгаддилийлер, уруй ай халтылырынан ыллар. Оголоргун бүйбейден, ийден, үйреттерен атақпытыгар турорбут үтүйгер сиргет ие сүгүриебет, мақтал бастыңын этебет. Билигин сиеннерин, кос сиеннерин, кос-кос сиеннерин, эн сыла сыхангар угуттанан үтүй сүбэгін амағын, олоғын туғынан үгіс сэхэнгін истеллер, сонунларын ситихилерін үллестеллер. Барбытын түмер жоғыргун угуер күйскін сыналыбыт, киен туттабыт, колобурон остобыт, эйгін таптыбыт, сыллыбыт, урубыт. Күн күбей иебет, эйеға себебет барақсанға, кытанақ дурубияны, билингін курдук эдерди дуғаны, көхтөх туруктақ, этенге сыджаргар бағарабыт. Бейгі туспытығар оңырор үтүйен туз бейгар уон отчонан төннюға барыбыт сетихите, үйелюте, көтюте, өнулоққын ухатыға дейін алғыз бағын сыйлыллар оғылоро сиеннере, қос сиеннере, қос-қос сиеннере. Күн күбей иелерин, эбелерин, қос эбелерин, Ленске юлуғын бетінчен хилеген олықтығы үле бетеріне Любовь Романовна Попованы ұмыйын сүрбі тұқсыз күнігер ағуын сағын толбыт үйрілі күнінен сүйіқтай бәлірі қонкуян тұран ес сүрақтариттен әрділейлер бары үтіені анылылар. Сәтті ғону түрөтін, етен тахарттан, білген да сүбе ама боласылжырын бейгені өрдер. Күнді кейбет, дұрубай жоллақ бол. Күске дө күске таптығыт, сыллығыт, куғабыт ден олыс үйерен долгуян тұран әтәлілер әғірдені күтті бетінчеттен, таттаттан, мән қаңаластан, мирнейттен, жүкускайттан. Оғылыры сеннері, қос сеннері. Дорогую маму, бабушку Анисию Гавриловну Савину поздравляет с днем рождения. 80 – это лишь возраст, цифры, а они совсем не важны. Важно твое состояние души, а ты всегда веселый, бодрый, здравый, жизнерадостный человек, с которым точно не соскучишься. Держи себя в форме и радуй нас. Мы тебя бесконечно ценим, любим. Самыми искренними, добрыми пожеланиями Андрюша и Вера. Күн күбей иелерин, амарақ эбелерин, Мария Михайловна Шаринаны, хетті 19 сағынан әғірделейлер, тоқ бар бары үчіге екінеға анылылар. Ала сыйла қамсағын түрікті әтчеті, салай әтчеті, мен қаңылас бұчотта гражданина, үлі бетеріне, албан адбеле туханнағы боларғынан беге кен тұттабыд. Түрәбіт күнгінен ететік істіңнік әғірделейбіт. Күн сіргер бар, тоқ бар бары керені үтені бағарабыт. Сүйіс саскардері сүйіғын үрдер сылжан, чүгіз жыңмын үтеу санағынан, сүбәғінен амағынан араңатчылы сырыд. Саяғасты куғабыт, сылдыбыт, таптыбыттен істің үлчеттерін ұлталар оғылыры сеннері мән қаңыластан, ұз маяттан, жекускайтан аймақтара. Тугу әтен әтей әйе қамен үрімділа ол ұстасын сата Тула бар күдамныр қар күрпағы үтім мүрдігер ұларабы Саспын санан улапы бар Бары жоным алгын ылымы бар Мақтана бит, мақтана бит Эйеқі күн күбей ебе Мақтана бит,
сурук суруй бата буруй бут. Түн күніс утуй бата күннерген. Кем синеңін келін кеп себекке. Күнкүбей тапталлах иелеригер истин эйгас кергенигер саягас эбелеригер кос эбелеригер Александра Васильевна Сивцевага сеттун 5 саан тулар жоғын мааны үбүлүйдэх кеминен үлүскеннех үйрүйлеринен эйгастей тылларынан сақалы саягас санаанан истин эгадделерин тердэллер. Ологуң аргыгынан Роман Николаевичтын биэхэн сыл бирге олорон бие соону төрөтөн көмүс чийш актаргыт, кенчары чаккыт келер кескиллерин терейсен уйгулах олоктурун ухансан келбеккит. Тапталлах иебит үйэн тухар үлелебит үлэн жон макталын ылан, аймак жон киен туттуута буолар. Бу кэрэбелие күнгүнэн алгыс тылмаанытын эгэрде истиңин мактал үтүөтүн алгаатакпыт буоллун. Бай байылы туйгулах олоктонун, кердейте биллибет керек эскиллен оғыларгуттан олоғын тубустун сиеннергиттен санаң сандардын мелжи маннык чугаш жоңын үйерде тур. Олоғын белие түгенен сеттун бес сааскын сергектик көсөргүттен астына быт үйере бит. Айыытын арчытынан ексетин ейитинен өссө дө өр сылларга. Күн бүгүнгүн курдук күлө үйере сүбели амалы, жоллоқтук дурубайдык олор диен бага санаабытын этебит. Ден үтүнү түстүүлөр Жокускайттан Сивцептер, Максимовтар, Чурапчыттан Сивцептер, Арылактан Сивцептер, Сылаңтан Макаровтар, Москваттан Колодесниковтар, Алматыттан Сивцептер. Тапталлах иелеригер, эбелеригер, каңалы сулуугун нөмүгүн илеген олоктоого Александра Гаврилевна архив.
Архиповаға, сетті 15 сағын толыр үбілуйдәғы үтеу маңы күнінен, ел сұрақтан сықылығы саяға стылынан, ору юлуытын, айқал арттағын, әғірді әгелгетін анылылар. Үс ұғығы күн сирин көрдірін, үләхі жон, ғыл оңыртан, сеннергер асминнегейін астан, кәхи үлбәғін түңетелен ұлатыннартатын. Ән сыла астыңыр бігенен күн бүгін бейгі жаулақ бұд. Сүрәғің сылағын, білің сөметін бейгі бербетінген мақтана бұд. Чеген чәбдік бол. Бастың санаң барғара, сұрғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскерлене, ұра санаң толы тұрғықтын ден алғыз аламағайын кәрі маңы кейлерігер анылылар кергене оғылыры сеннері широкихтар, цеевтар, архиповтар. Нюрбалуғыны октябрьскай негелеген бочуатта олақтауға Россия үйрегаритын тұйгына учуталлар учуталлара Өрсылларға Антоновка орта сколатығар физкультура учуталынан онтон директор дәбет күнді кейлерін Юрий Михайлович Яковлевы сәттуын 5 саған толбыт кәрәбелі үбілуінен айы сергеріктемет алғыста күнінен іс сүректіреттен үйрен көтін сақалы айқалылар ұранқай дұруйдулар. Ән тахарыла хүлігінен сәмей майгығынан жоңы істің сығыңынан жоңы тұқтабылынан туханаргынан астына бұд кен тұттабыд. Бағарабыд күржігі берінмәкке олық керетін сәргәңін күнді сиендері мишәддерігер барыбыд тапталығы ұғыттанан аймақ біле жоңың ұтықтабылын ұлан ұғынның жолуақты қолырғыр бағарабыд дейін керені керәлілер кергені оғылыры сиендері Нюрбаттан, Джокускайттан, Новой Зеландияттан. Baby, you do.
кериете күндү киһилерин, тапталлах кергенин, күн күбе ийелерин, истиң эхирах эбелерин Ирина Николаевна Иванованы сеттон сахан толбут кере бели үбүлүйүнен, айы сиригөрүктен металгыстах күнүнен, ис сүрахтериттен үйрен көтөн сахалы айкаллыылар, куран кайды уройдуулар. Күндү киһибитигер кытаанах дуробиене, үгүс үйрүүнү, күн сиригер бар үтүүнү, жоллоок угунологу багарабыт. Бигі тұспыдығар ақсабат қамының, әйеға сығының, болғымтың, өйебіл терек боларың ехін барға мақтал бұтын терді біткелер. Тапталы қыдары кергені оғылыра сенлері. Күндітік саныр кергенін ағаларын, әхелерін, қағала сұлығын бұл күняқта селенетін олықтығы Петр Петрович Чемизавы сәттуын сағын туылар Керебелие күнінен ити-итік істіңні кәғарделейлер таптыр жоны. Сақавыт сирен алмаған күдді күтанақ дұрубияны, сүбе ама, күйіз көмі болан өссі дағыны ұғынның бейгіні күтара олық үйрүйтін, жолын тәңе үллестен, ғылжыры білінмәкке, әтәңе, біліңгін күрдік сәргәқтік оларғыр бағарабыд. Эн биеха еңербет кығамнегінан сетихигінен қолыбыр боларғын үрдіктік сығаналыйбыд. Еяқсеттерін әңірдіғі айығыттарын арғыстаға арыңатчылы сұрыттыннар ден алғыстылларын аныллар кәргені кіргіттара күті өте сенлері. Дорогих Леонида Николаевича и Наталью Федоровну сердечно поздравляют с 50-летием со дня торжественной регистрации семьи. Все эти 50 лет вы живете дружно и счастливо. Эти годы вместили в себя много радостных, счастливых событий. Рождение детей, ваши достижения в жизни, успехи детей и внуков в учебе, спорте и в общественной жизни. Также поздравляем дорогого одноклассника Леонида Николаевича с наступающей знаменательной датой в жизни – с 80-летием. Желаем юбиляру и всей его семье крепкого здоровья, успехов во всех делах, счастья и удачи. С пожеланиями добра и счастья одноклассники Петр Черепанов, Света Семенова Павлова и Света.
Нюрбалуун чуукар нехилиген олохтоого тапталла кергенин күн күбей иелерин эйга себелерин Евдокия Ивановна Алексеевани сеттун саан туулбут үтүө мааны күнүнен итиитик истиңник ис сүрөктериттен эгер делиллер бага санаа бастыгынан ыйлар. Оголоргор күн сирин көрдүрөн үлэхи Джон Ыолоңортон бытыгыра сиэннерген ас миннигэхен астан кеи элбэгэн түңэтэлэн таңа сыраахан таңыннаран улаатынартаатын. Эн сылас тыңгар бигенен күн бүгін беге жоллоқ бұд, сүреғын сылағын билин сүметін беге бір бетінеген мақтана бұд, чеген чәбдік бұл, бастың санаң барқара, соргулақ санаң салалла, кере санаң кескілене, ыра санаң туылы туруқтын ден, хамай чугас күнді кейлергер әтеллер, кергене жүкускайттан удашнайттан оғылыро сеннерем. Кебей луун тыйын хилиген олохтоого тапталлах кергенин күн сирин көрдөрбүт күндү ийелерин эягастай бээлээх эбелерин Валентина Прокопьевна Аргунованы өрөгөйдөөх үбүлөйүнен 6-5 саахын томточу толбут мааны күнүнен сүйүктэй бээлере сүгүйен туран итиитик истиңник эгерделилер онна манны кетеллер. Тюрдынтын тақсасыл оғы етейдігер сырағын беренген, білген төгі дұбачоттақ сыңналанға олар дұргын, әдір ұтчаққа қолығыр боласыл жаргынан бігеге кейін тұттавыд, онына қайғы көрәбіт. Ол күрдің негіле капшестеннай култуғынай олығыр, күрудың көқтақ күттігін үрдіктік сыналыйбіт, онына әйеген қолығыр оңыстывыд. Күнді иебіт, әбәбіт. Эн бігігіне барыбытын, үйрақ білі солығар алтчылан, араңатчылан, инникиге кынатты сылжаргыттан олуғын үйрәбіт, онна парға бастың тылларын әтәбіт. Инникетін дағаны чеген чәбдік сырыт, үйрі көті, жол соргу әрі аргыстан ген алғы біт. Оны бігігіне күтті мәлджі бірге боларғар, сүбәлі амалы сылжаргар бағары біт. Бігігі еген олыс күйске таптығы біт, сырылатчы сылғы біт тілдер кереманы кейлергер. Әғірден күтті кергене, оғылыро, кейіттері, күтуете онна сенлері. Күн сирин көрдөрбүт таптыр күндү ийелерин эбелерин Галина Михайловна Никифорованы 6-5 саан толбут үрүлө хүбүлүүнен истиңник эгерделен таптал мактал тылларын этеллер. Оголоргун бүйбейден ийтен үйрэттерен атакпытыга турурбут үтүүгер сирге тие сүгүриебит мактал бастыгын этебит. Билигин тапталлах сиендеринг эн сыла сыйынгыр гуттанан, үтүү сүбэгэн амагын, олоғың туғынан үгіз сәңгін истеллер, сонунларын ситихилерін үллестеллер. Эдер сааскыттан үлэға кыттар үтүүні күсетер, керені керех сир олоғың аймақ біле жоңғыр оғылыргор сиендергер қолыбур буылан, үтүү сүбэхет амарақ далбар қотын буылан кинелер тапталларығыр уйдаран, ұхын жоллоқ олоқтон. Биігі тұспыдығыр оңырар үтіен тұз бейгер уон отчонын төннюйге барыбыт сетихийте үйдіте көтіте ән олоққын ұхатыға дейін Галина Михайловнаға әтеллер чугас таптыр жоно. Thank you.